Embaixada Japaun realiza workshop ho manán-na'in sira ba negósiu inovasaun Azul-ASEAN, kona-ba diversifikasaun ekonómiku iha Timor-Leste. Iha workshop ne'e, Embaixadór Japaun konvida instituisaun haat ne'ebé sai manán-na'in ba negósiu inovadór, hodi hato'o sira-nia dezafiu ne'ebé enfrenta, no susesu ne'ebé atinje ona iha negósiu inovasaun ba alterasaun klimátika no turizmu sustentável. Hafoin workshop, Embaixadór Japaun iha Timor-Leste, Tetsuya Kimura hateten, objetivu husi workshop ne'ebé Governu Japaun realiza ne'e atu fahe esperiénsia ba negósiu inovasaun Azul-ASEAN ba diversifikasaun ekonómiku iha Timor-Leste. Manán-na'in timoroan sira, ideia negósiu tolu aborda dezafiu sira husi alterasaun klimátika, enkuantu ida foka ba turizmu sustentável. Proposta hirak ne'e refleta kriatividade no kompromisu maka'as husi emprezáriu foin-sa'e sira iha Timor-Leste atu harii ekonomia azúl ne'ebé reziliente no sustentável. Aleinde ne'e, manán-na'in husi Fundasaun Nova Esperança Timor-Leste, Marcos da Silva Ramos, ne'ebé partisipa iha workshop ne'e hateten, inovasaun ne'ebé sira halo iha sira-nia munisípiu Likisá, kona-ba oinsá salva komunidade iha área kosteira. Atividade ne'ebé sira hala'o mak konserva no kuidadu ai-parapa, nune'e ba futuru bele proteje komunidade bainhira tasi sa'e. Se tasi sa'e ka afeta husi problemas dezastre naturál ruma, bele proteje komunidade sira área kosteira. Aleinde ne'e, ba longu prazu, bele liga mós ba merkadu karbonu. Tanba nasaun boot sira ne'ebé iha indústria boboot, indústria barak ne'e, rezulta ona estragus barak ba poluisaun, ba halo fo'er no estragus ambiente, maibé ho kuda ai-horis, ai-horis ne'e bele ajuda supa ka hamoos fila fali, ka restaura fila fali poluisaun ne'ebé hafo'er. Mezmu Timor-Leste nia kontribuisaun ne'e sei ki'ik. Workshop ne'e mós iha diskusaun husi painel sira ne'ebé mai husi Associação Empresa das Mulheres Timor-Leste, The Pacific Asia Resource Center, Interpeoples Corporation, Asosiasaun Café no BNCTL, ne'ebé ko'alia kona-ba inovasaun, diversifikasaun ekonomia iha Timor-Leste. Ekipa kobertura, GMN.